Amanginang, sebelum tamulai ibadah ta di Bagasan Manogoton, parjoloma tapatupa ulaun penyerahan hadiah. Tuaka yana kota na berprestasi sia tingkat SD sahatu tingkat SMA yana koni huriata. Dohoton pinasahat matiki tu seksi pendidikan. Salam Amang Inang. Selamat hari Minggu buat kita semua dan selamat beribadah. Kami dari Dewan Diakoni Sosial Huria kita, HKBP Immanuel, Resort Immanuel, bidang seksi pendidikan pada kebaktian siang ini akan memberikan penghargaan berupa hadiah buat anak-anak kita yang berprestasi di sekolah mereka masing-masing dalam tingkat SD, SMP, SMA sederajat. Untuk ranking 1, 2, dan 3. Untuk itu kami akan panggilkan ke depan untuk hadir didampingi oleh orang tuanya masing-masing. Yang pertama, dari Wek Jeriko, Laura Pebiola Sitinjak, dari SD San Thomas 5 Medan. Yang kedua, dari Wek Bethesda, Moses Parulian Hutahayan, juara 1 tingkat SD dari San Thomas 5 Medan. Yang ketiga, dari Bethesda, Andreal Dimpos Hasiholan Siregar, juara 1 dari SD San Thomas 5 Medan. Yang keempat, dari Wekana, Deanola Monik Hasibuan, juara 1 umum dari SD Antonius 1. Yang kelima, dari Wek Getsemani, Renita Anabel Maira Halawa, juara 1 dari SD Negeri 060919. Kita masuk ke juara 2. Yang pertama, Evan Christian Alparado Hutapea dari Wek Jordan, juara 2 dari SD Negeri 060883 Medan. Dari Wek Jeriko, Gracio Andrian Raymond Sitinjak, juara 2 dari SD San Thomas 5 Medan. Dari Wek Galilea, Adventia Esperanza Simanjuntak, juara 2 dari SD Swasta Kristen Immanuel. Dari Wek Getsemani, Elgira Marito Sitorus, juara 2 dari SD Negeri Percobaan. Yang ke-10, dari Wek Bethlehem, Michael Ritsian Marbun, juara 3 dari UPT SD 060888 Medan. Nomor 11, dari Wek Kana, Yoselin Winona Sitompul, juara 3 dari SD San Thomas 5.
Inilah Amanginang, anak-anak kita yang berprestasi untuk tingkat SD. Kami mohon supaya Amang Pendeta memberikan hadiah buat anak-anak kita. Diminta kepada Dewan Diakonia supaya maju ke depan, supaya foto bersama dengan anak-anak kita yang berprestasi. Inang Bibal, Amang Sintua Parartaun Nami supaya bergabung. Ini merupakan momen-momen yang terbaik buat anak kita, supaya anak kita semakin semangat untuk bisa lebih berprestasi di sekolahnya. Mari tim Diakonia Sosial Huria kita supaya merapat, supaya kita foto bersama. Kita beri aplaus buat anak-anak kita supaya semakin semangat mereka di dalam sekolahnya. Terima kasih, kami persilakan duduk kembali ke tempat. Kami panggilkan kembali untuk tingkat SMP dan SMA sederajat. Yang pertama, dari WEK Bethesda, Rebecca Asianoperia Pasaribu, juara 1 dari SMP Negeri 19 Medan. Yang kedua, Kristania Ulina Anabel Batubara dari WEK Betania, juara 3 dari SMP Metodis 5 Medan. Yang ketiga, dari WEK Bethesda, Britania Angel Yoselin Lubis, juara 3 dari SMP San Thomas 1 Medan. Kita lanjutkan ke tingkat SMA. Dari WEK Jericho, Yolanda Alexa Siahaan, juara 1 dari SMA Negeri 1 Medan. Iya, Selin Melani Putri Silaen, juara 2 umum dari WEK Bethesda dari SMP Swasta Raksana Bethlehem, maaf Amanginang. Lalu kita lanjutkan ke tingkat SMA. Dari WEK Jericho, Yolanda Alexa Siahaan, juara 1 dari SMA Negeri 1 Medan.
Yang kedua dari Wekana Naomi Boru Simanung Khalid, juara 1 umum untuk dari SMA Raksana Medan. Ya, kami minta untuk Inang Bibal untuk menyerahkan bingkisan buat anak-anak kita yang berprestasi. Mari tim diakoni maju ke depan supaya langsung foto bersama untuk mempersingkat waktu. Amang pararton kami, rohamu. Terima kasih buat anak-anak kami yang berprestasi, juga buat orang tua yang sudah baik membimbing anak-anak kita. Kiranya Tuhan tetap memberkati prestasi mereka dan menjadikan kebanggaan buat kita keluarga, orang tua, dan takut akan Tuhan dan berguna kelak bagi nusa dan bangsa. Amin. Tetaplah berprestasi. Bagi anak kami yang belum dapat prestasi, gigih, kuat, dan tetap rajin belajar sehingga tahun depan bisa mendapat prestasi yang baik. Tuhan memberkati. Demikianlah acara dari kami Dewan Diakoni Sosial dari Seksi Pendidikan. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Amin. Mau lihat di hita. Tapukama Parminggota Marede Mahita.
Ubain pasangap Tuhani. Rimma hita jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tadi perbadia na tuma palangi dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehova, yang gohalak parti gorti, mangulu do binahen ni parsi hototon na marhaporsiaon, alay anggo dihalak perjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para si rohana sumurung, mauliate marohanami tuho, ala dijuho hami tupakrimon dihangoluan saleling nilelengna. Saya lehom matutodim ditu rohanami, asa margug hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hululi hami, akka na dibanu agidjangi. Pargugui mahami manaluhon salhut, nanaeng mangabat hami tuhasonangan. Say pagadda haporsiaon, pakrimon dohot pamopomon ni rohanami, asamonak kami tu rodi ujungna, lahomat jalo tu pali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangulu hami. Amin. Kudul mahamu. Marede mahita. Kono hitam makatindako, Yesus Kristus pastobusi. Asa tutoro nana ulo, manjako nasitohi. Manjako nasitohi. Anang bisa rohati Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima natar surat di 2 Timoteus bidusada, memuka sen ayat pitu saat rodi walu. Ai dilehon debatado tuhita todi hagogon, todi haholongon, todi pangajario diri, dada todi hatahuton. Ope unak komaila maka tidakku tuhatai, jala unang hailahonahu, natar hurug humokop ibana, doho maho tahe makokop barita na uli, sian hagugon ni debata, ido sahatna, atong rak mangido gugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, manghulahon nahobar tu patikmi. Amen. Mared de mahita.
Rim mahita jongjong. Tato potima dosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahula hami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian hatutubuni rohanami na roa. Naksian pakation nami na soture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona upami alani dosa nami i. Alai nah tarsol-sol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham dihami. Ali debata nami. Pandengan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami salhutna. Jala suruh matau di perbadia turhan nami be. Asa terbaik kami mengulaiho di bagasan hati goran dot ha badiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan nasora suda. Na pinar bagabagam dia kana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonod dohata ni Jehovah. Unak kumabiar ayau do siluluhoko. Nunga pola hujo guarmu au napunaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Kor ina Maria.
Marede Mahita. Idolaki
Tatangihon ma hatani debata, epistel di minggu tasadarion, imana tersurat di Amos bidupitu, memuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom. Songonodo di pateridahon Tuhan Jehovah tuau, idama jumadihon sihapor ibana, dimulana martubur duhut-duhut ni panabian, jala idama sagak doi dung manabi rajai. Jadi dung siap digagak suan-suanan ditanoi, dikuma, ale Tuhan Jehovah, saya marpamuati maroha, tung behama panahan ni Jakob jonjong, aina met-met do ibana. Jadi marpangulahi maroha ni Jehovah taringok tusi, dang jadi saut ninna Jehovah. Songonondo di pataridahon Tuhan Jehovah tuahu, idama, dipiyo Tuhan Jehovah maapi laho manorui, nunga pola disudahon lung boloni, disudahon dohot partaliani. Jadi nikuma alai Tuhan Jehovah, ua pasadima tung behama panahan ni Jakob jongjong aina met-met do ibana. Jadi marpangulahi marohani Jehovah taringot tusi, dohot ipe dang jadi saut, ninna Tuhan Jehovah. Ido sahatna, martua doaka na tumanghion hatan di bata, jala na peopsa. Amen. Maredekor ina Kamis.
Mare Demahita. Ringas mata bahwa namun ang Kristus dari doa sesat Dia karosai di gordi doa tai doa menangani ringas mata bahwa namun ang Kristus Rim Mahita Jongjong. Tamuan magwarna tuat kajolmai Torok na somananda Yesus tuhatai Si boys diarani ay Tamuan magwarna tuat kajolmai Taha tidako ma haporsiaw tay, songon na hina tidako ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya tod di parbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tubanua toru dung ditanom. Na mulak mangolu diari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lahulu tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo na soha tu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jal adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohok dihasesan ni dosa, dohok dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohok dihangaluan na sora suda. Amin. Udul mahamu. Marede kor lansia. Marede kor remaja NHKBP.
Salam buat kita semua. Tabege majo titing nomor ragam di tanggal 14 Juli 2024. Minggu papituhon dong tritatis topik hiras niroha makatahon hasitongan. Titing nomor ragam. Naparjolo ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu ditusude ruas nihuria nama dohoti parmingguon sadarion. Jala aka tamu nami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon. Hupasahat hami hata parhorasan sian huriata. Jala selamat beribadah di pasu-pasu de Batama hita marhite perminggota sadarion. 2. Hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsarepeon. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh turuas nama ulang tahun di tanggal 8 sampai dengan 14 Juli 2024 on. Saya di lehot de Batama gajang ni umur. Hai pason dohot aka las niroha. Hata ni de bata tu nama ulang tahun. Dienek de isian pesalmen tulupitu ayat 4. Jala halomohon jahuba jadi lehon nama tuho pinangido niroham. Akagoar nama ulang tahun hatu tubuh dohot hotripe boima tajaha tabereng ma di impokus garijata. Nomor 3 papungupelean. Sadarion papungupelea tujolo do 2A 2B dohita tuha perluan ni sentralisasi sosial tunamoding ima ala amang situa el huta barat nahinan. Napaduahon sadarion papungupelea tujolo 2B sosial tu keluarga situa el huta barat nahinan songon dalata madok moleate di bakobasion amang situa el huta barat nahinan tagan ningoluna. Hari Minggu 21 Juli 2024 nanaeng ro papungupelea tujolo dohita ima 2A 2B tuha perluan ni pembangunan dohot sentralisasi. Napa paton? Pasahat cendramata sian huria. Naparjolo di minggu sadarion parmingguan pukul 10.15 dung sidung jamita di pasahat huriata do cendramata tuhala inang nyonya situa el huta barat te boru tapubolon sesuai dohot anggaran na adong di huriata. Na palimahon mangapuli. Na parjolo dung sidung parmingguan pukul 10.15 wib di patupa huriata do pangapulion tubagas ni keluarga nyonya situa el huta barat te boru tapubolon alamat Jalan Titipapan Gang Pertama nomor 21 Wek Betania domutusi pinangido matusude parhalado Dewan Diakoni doho ruas nuwek
Betania asa ro madohoti ulaon pangapulioni. Nomor 6, rapat parhalado HKBP Emmanuel Resort Emmanuel. Di tanggal 16 Juli 2024 di Patupado rapat parhalado HKBP Emmanuel masuk pukul 17 WIB maringanan di konsistori HKBP Emmanuel domutusi pinangidoma tusude parhalado asa madohoti rapoti. Nomor 7 Sinodo Distrik. Naparjolo di hari Senin tanggal 15 Juli 2024 di Patupado Sinodo Distrik IMA agenda pemilihan calon preses MPS, MPSD, dohot Badan Audit Distrik maringanan di kantor Distrik 10 Medan Aceh domutusi Borhat do Sian Huriata Amang Pendeta Aldemak Simajuntak MTH MM 2. Situa Isniur BP Panjaitan MWA utusan Sinode Godang. Tolu, Situa J. Simamora Esos utusan Sinode Distrik. Paupaton, Dohot Amang M. Naibaho utusan Sian Ruas tu Sinode Distrik. Lau madohoti ulaon Sinode I. Tatangyakon ma asa denggam merdalan ulaon Sinode Distrik di bagasan hadameon nasian Tuhatta. Napaualuhon Dewan Marturia Boima tabereng di Impokus. Nomor sia Dewan Diakonia Seksi Pendidikan. Khobar tu program kerja Seksi Pendidikan pasahatun hadiah Tiana Kota nama dapat ranking 1 2 3 nomor sekolah dope di tingkat SD, SMP, SMA sederajat domutusi saud do di Patupa Dewan Diakoni Seksi Pendidikan pasahatun hadiah dung sebelum masuk parmingguan nakin nang taida patar di Julutta. Nomor 10 acara pertanyaan wek. Tajahabima di stensilan Warta Jemaat. Nomor 10 sada, 10 2, 10 tulu, 10 4, 10 5. Tajahama di istensili. Nomor 10 onom, jadwal parkur tu minggu 21 Juli 2024. Na parkur di minggu pagi, ima remaja na posebulung gabungan sada dohot ina Galilea. Di minggu siang, ina Kamis, ina Hanna, gabungan Bethesda, ina Bethesda. Nomor 10 itu, ruas na name di rumah sakit, dohot na pemulihan di Tongani Bagas. Na parjolo ima Nyonya Manurung Boru Siahan, Wek Jordan, name di rumah sakit Royal Prima. 2. Nyonya Simajuntak Boru Hasibuan, Wek Jordan, name di rumah sakit Brimo. Nomor 3. Andri Simajuntak, Wek Jordan, pemulihan di Tonga Bagas. Nomor 4, Martin Pangaribuan, Wek Nasaret, pemulihan di Tongani Bagas. Tatangyakum ma asa boy hatop malum ruastai asa malum siap persahiton. Nomor 10 nama make gedung sekolah minggu dohot gereja boy ma tabereng di Impokus ni gerejata. Titik tambahan ima namar sahid ima Situa Nurmina Boru Hutajulu name di rumah sakit Bunda Tamrin. Romawi 2, warta keuangan sentralisasi do non sentralisasi keuangan, diakoni sosial, huria dan keuangan pembangunan. Tajahama disi ralat titing parhepengon pelia bulan tahun 2024 minggu tanggal 7 Juli 2024. Naparjolo Nyonya Simamora Boru Sursaribu tersurat di bulan Juni sasitona bulan Juli. Diralat ima pelia tahun. Ima di Romawi 5 yang kelima tertulis
Nyonya Pangaribuan Boru Silitonga Wek Nasaret. Sasitongna Nyonya Pangaribuan Boru Tambunan. Laporan keuangan di Gerjata tu sentralisasi dohot non sentralisasi Boy Mata Ida di lampiran kolom Parhepengon ni Huriata di minggu sadarion. Hami mandok moliate tu sude ruas napasahaton. Pelean bulan 2 tahun perpuluhan hamolateon diakoni sosial pembangunan ni Huria de Batama nama sumasu sude ruas ni Huriata Horas Saloma di Hita Sudena. Songonima warta jemaat di Bagasan Minggu Gudangon Maulate. Amang inang, sonari masuk mahita tu acara pasahaton cendramata sian huria haga BP Immanuel Resort Immanuel tu keluarga situa El Huta Barat. Dohoton pinangidoma tu jolo asa maju keluarga ni amang sintua El Huta Barat. Nakok ma tu gijang menghadap ruas. Laos pinasahat ma tu parar tahun pasahaton cenderabata hut laos pasahaton hata. Di keluarga amang sintua lidang Huta Barat nainan, dison hami sian Padita Resort Bibil Pro do sude parhado rap dohot ruas HKBP Immanuel Resort Immanuel. Mandok meliate do hami tu pakobasion amang situa lidang Huta Barat nahinan. Siang giat ma tujulan niarion humatop taripul sude keluarga do dak dana hipas-hipas ate nang ate. Dison naung iparade huriata do songon cendramata manang kenang-kenangan laudalan mengucapkan nah berterima kasih selama pakobasion amang situa lidang Huta Barat nainan. Jadi sudeon iparade sian huria do inang sayang giat ma boy gabe kenang-kenangan yala inang dot keluarga teh. Jadi upasatami ma marite tangiang sehat-sehat ma ita tujulan niarion. Mate. Sonari pinasahat ma mewakili ruas tu amang Dr. PM Togatorop. Mewakili ruas amang PM Togatorop. Mauleate ma di Tuhata, mauleate di kita saluhutna, minta izin au mewakili ruas ni Huriata HKB Immanuel. Hamuna manami nanami parhalado,
na uhormati ami. Soksoni inang buru tapu bolon dot anak kona. Kami siar ruas pasahaton mauliate di pakobasion ni amang situa utabara nahinan selama nguluna. Jadi napola gajang bedohonon basai dia puli tuhat tamamu ditabai pasu-pasuna tua katikina nengro. Unang lupa hamuna pasahatot diri muna tutuata. Asa dia puli jala di berkati tuaka ari namangiut. So nima so kata pasahato mauliate ni ruas tu keluarga ni Huta Barat na inan. Mauliate ma salom. Pinasahat ma tu keluarga. Parjolo sahali tutu mandok golate godang mahita tutu hatta pardenggan basai ala dilean dope dihita hahi pason tiki bui hita merpungu di tonga ni bagas joro tahun parjolo sahali tutu moliate godang mahu pasahat hami tu amang pendeta aldemak simanjuntak inang bibel pro boru tambunan tu sude perhalado na adong di HKBP Immanuel dohot ruas HKBP na adong di son nama kaholongi hami madok moliate godang dohu pasahat rohan hami tu hamuna sude di holong ni rohamuna mulai sian namar sahid amang bapak nami sintua Huta Barat mulai dari bulan 11 sampai partua terakhir tu inganan persatokinon hubereng hami do amang burjumuna usahamuna tangyang muna napinasahat muna tu hami dang terbalos hami iamang sude pambahenan munai tangyang muna nunga di pasahat hamu tu hami dohot hata apul-apul di pasahat hamu tu hami sayang dia matutu tumibu terapul rohanami dang boy terbalos hami pambahenan munai saya di pasu-pasu tuhata mahita sude dilean hahi pason panjang ni umur tung hurang pe penyembutan nami tuhamuna sude akan namar holong ni roha tuhami hami keluarga sintua Huta Barat mohon maaf tuh hita sudena moliate ma di pasahat rohan nami butima. Tapa punguma peliata sadaa sadabi marede mahita. Pilih
dehita. Dameni de batana sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na manginang, horas madihamu nang remaja na poso bulung dohot sekolah minggu banga kaluar bela kay sirepe. Horas sekolah minggu remaja na poso. Selamat hari Minggu madihita saluhut nah. Hatani debata dihita ima tersurat di Evangelium Markus biddu onom mamuka sian ayat 14 tolhas tu ayat 20 sia ujahama di tonga-tongata songonon madidok disi. Jadi terbegima ujui tu Raja Herodis ainunga terberita guarni Yesus pola didok nunga hehe si Johannes Pandidi sian akan amate. Idu alana ubahen parhaguguon si songoni ibana. Adong mana madok si Elia do ibana. Na asing mo se madok panurirang do ibana. Sumatu aka panurirang na julo. Alayang go si Herodes dung dibigay sainin na do. Si Johannes nang hugotapi uluna. Ido dipahehe. Ay disuruh si Herodes do na julo na manakup si Johannes. Dohok makurukon siala si Herodias pardihutani anggina si Filipus naung nilakupna. Ay didok si Johannes do tu si Herodes dang jadi diho anggi borumi. Jala hosomma rohani si Herodias si di ibana. Say naing bunuon na do ibana. Alay dang terpatu pasa. Ay nama biar do si Herodes mida si Johannes. Ala na ditadda do ibana halak na tigor roha jala na botor. Jala diodingi do ibana. Jala buha-buhau do rohana ubigi jamitana, huhut di halomohon hatana. Dungi jupang maari naune, ima ari hatutubu ni si Herodes, di nama bahe panganon ujuan ibana di akana sangap, doho di aka iduk ni soldadu, ro di aka naraja sian halak Galilea. Jadi bongot ma boru ni si Herodias tu bagasan manortor. Jadi soloma matani si Herodes dohot akadongan na disi gabi didok rajaima tu borui pangido sia nau manang dia lomoni roham lehonok kudoi tuho laus diwari hodo tu boru-borui manang dia pe si pangido ummi rodi nasatonga ni harajauki saina lehonok kudo jadi ruar ma boru-borui madok tu inangna ahama pangido okku jadi do ibana ma uluni si Johannes Pandidi ma jadi humalaput ma ibana bongok tuadupan ni rajai di pangido mah saunari malehot tuau di atas pinggan uluni si Johannes Pandidi marsak situ tuma rohani rajai alai alani akka uwarina dohot alani akka na ginokon nai
dangolo ibana paujaton boru-borui. Jala mamitor disuruh Raja Ima hupas nasada. Didokom ma ibana mangalap uluni si Johannesi. Gabilaho mahupasi manggotak uluna di bagasan hurungani. Jala dibuan ma ulunai di atas pinggan. Dipasaha ma tu anak borui. Jala boru-borui ma mangalehosa tu inangna. Asa dung dibagi akasisian ni si Johannes namasai Roma nasida. Dibuat ma bakena jala ditanum. Ido sahat ni turpuki. Amanami na nami dongan saha persiaon songoninang sekolah minggu remaja na poso na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hati-hati dengan ucapanmu. Jok-jokdo gudang halakna menyesal karena salah dalam berkata-kata. Nangakana toraspe jok-jokdo menyesal ketika dia mengeluarkan kata-kata yang tidak sepatutnya kepada anak-anaknya atau kepada keluarganya. Anak-anak juga sering menyesal karena mengatai orang tuanya terlalu keras dan tidak menghormati orang tuanya dengan kata-kata yang keluar dari mulutnya. Boy madohonot taturpukop pesada pakatayon ni sada raja naso dipikirhon yang hanya dilandaskan pada sebuah kuasa. Satu perkataan yang dikeluarkan yang hanya mau menunjukkan power, kuasa yang tak terbatas yang dimilikinya. Pada akhirnya perkataan yang dia ucapkan gabe makorhon aka hasisigu. Gabe siga nauli, siga nang aka parange nadinggan, nani suarahon ni aka partigor, alani mangasahon gugu, mangasahon wibawa. Imana tabereng marhiting uluni si Herodes amanginang. Jika kita melihat Alkitab Perjanjian Baru, sebenarnya ada 3 yang dimaksud dengan Herodes ini. Naparjolo Herodes Agung. Herodes Agung omma uju di persorang ni Tuhan Yesus na mangido tu akahalak na pistari na Rosian Majus asa dung di dapok na sida Tuhan Yesus poso-posoi ba asa ipabua ma tu si Herodes asa roy ba na marsoba. Ape sa sitong na tujuan na laho pamatehod. Alayala dipaingot suru-suruan aka parhapis tarani ya bidangulo na sida mula tu si Herodes di bagasan muruk ni rohana di paret tahun si Herodes ma asa ipamate nasa poso-poso bawa marumur 2 tahun tutoro di Bethlehem hati-hai. Herodes na parjoloon na jot-jot di Guare Herodes Agung adalah contoh raja yang mengandalkan kuasa secara membabi buta. Jala ujungna 2 tahun setelah pembunuhan bayi-bayi di Bethlehem mati doh si Herodes Agungi. Adong dona paduahon Herodes na ginuarana diturpukta di Bibelta ima si Herodes Antipas. Herodes Antipas omma na diturpukta sa sitonga anak ni si Herodes Agung. Herodes Antipas omma na ginuaran ni Yesus serigala di Lukas 10 ayat 32. Jala si Herodes Antipas maguarni na diturpuk taon na mamonggol ulu ni si Johannes Padidi untuk dihadiahkan kepada putri Herodias. Alai di ujungna amanginang seolah-olah mulut ajahan akit turpuki dangadong batasan kuasa ni si Herodes Antipason
sehera lomo-lomona di uluni jolma. Sehera somararga uluni jolma di baini mana. Hanya untuk sekedar dihadiahkan kepada buruni si Herodias. Na berhasil memikat rohana doh akana torop uju marjoket. Buruni si Herodiasi dijuluna doh dijuluni akadonganna. Dipangidu si buruni si Herodiasi doh ima uluni si Johannes. Jala sangat murah. Seolah-olah tidak ada pergumulan yang berat. Walaupun dikatakan bahwa Herodes Antipas sebenarnya juga berusaha untuk melindungi Yohanes Pembaptis. Alai ujung naikon suron nama hopasi menapul uluni si Yohanes asa dibain ulunai di atas ni talam dan dibawa kepada putri Herodias. Terkesana menginang kuasa pemimpin ni halak Yahudi na pinilik ni kekaisaran Romawi hati-hai namar guar si Herodes Antipason. Sepertinya dia punya kuasa yang tidak ada yang boleh membatasi. Ay nga dohot be si Johannes Padidi patujulo ni hasitongan ni hatani Tuhani namar suara paubahamuma rohamuna ay nung ngajonok harajaw ni debata. Yohanes adalah wakil Tuhan. Yohanes adalah suruhan Tuhan. Tetapi kita melihat sepertinya Herodes Antipas ini sangat-sangat berkuasa pun terhadap wakil Tuhan, pun terhadap suruhan Tuhan. Seolah-olah dangadong dampakna tu si Herodes Antipas. Jalan molota jaha memang bibil tai sehera sodong gujupak kita. Alai inangamang dihita saluhna molota jaha sejarah ni gereja mula-mula. Herodes Antipas ini akhirnya dituduh berkomplot untuk melawan Kaisar Romawi. Jala saudarana sendiri do nama bahen aka tuduhan-tuduhan ini. Akhirnya Herodes Agripa ini dibuang oleh pemerintahan Romawi. Dibolokon tusada pulo na asing na margoar Lugdunum manang nuaing di goari may kota Lyon di Prancis. Jala disamay ba na mate manikot dohok na nilakup nai istri ni Angginay si Herodiasi. Mate manikot anggo naking soy na mahebat na ibana sehera sodong batasan di ibana dihuaso na dong di ibana murah-murah mangalehon nang ulu ni halak partigor pe pasahaton na tu buru ni si Herodiasi buru ni nanilakup nai. Napatuluhon ni nangamanga dong masih Herodes Agripa napaduahon ima pahop puni si Herodes Agung anak ni si Herodes Antipas na paduahon nakingani. Si Herodes Agripa dua umma nagabe raja di Judea jala boy tajaha di ulaun apostel bidu 12. Herodes Agripa na paduahon ibana ma tong do hampir sarupa tu opung na do tu among na bertindak semena-mena. Iba nama na mengeksekusi si Jakobus, sisian ni Tuhan Yesus. Jala berencana do ibana neng tong mengeksekusi mati Rasul Petrus. Alai ala jonokon hari raya, joloi takuk maju si Petrus. Dukosai hari raya masuk nahian dibolon nama si Petrus sian hurungan laos pamationna. Alayat dorang so di pamati ibana si Petrus nunga mati ibana perjolo di pastap Tuhani. Molota jaha di ulaun apostol 12 ayat 20 dohot di ayat na mangihut berengot tama di si gabe uju marpidato si Herodes Agripa na paduahon. Las adong dok kana torwi madok dang hatani jolma na pinasaha ni si Herodesi alay hatani di batadoi. Orang-orang
di sekitar Herodes Agripa II, mendewakan dia, berusaha menyenangkan hati Herodes Agripa II dengan berkata bahwa semua yang diucapkan oleh Herodes Agripa II itu adalah perkataan Tuhan. Jala sonang-sonang do pakilalan si Herodes Agripa II ketika dia dipertuhan, disamakan dengan Tuhan. Ketika ucapan-ucapannya dianggap adalah ucapan Tuhan. Sonang do pakilalan, tabu-tabu dihilalai bana, pujaan-pujaan, do akka pujian-pujian, niakana toropi. Dangadong didok ibana manang dia. Ale tiba-tiba marsahek maibana ina ngamang molo di bibil tay didokon na dipaltap na dipastap debatado ibana marhiti suruan. Tapi kalau kita baca dalam sejarah gereja, terhira 5 hari marsahek si Raja Agripa II on. Jala di sol-sole ibana do. Buasa ma ikot dohono nina toropi hataki songon hatani debata. Gabi muruk Tuhan itu onin na ibana. Jala di bereng ibana do adong sadepidong songgop tu uluna burung hantu. Jala laus ima parmatena hati hai. Amanginang dongan saha persiaun molobor hat hita sian topik ni minggu hiras ni roha makatahon hasit tongan. Satu sisi ketika kita mendengar bagaimana nasib yang dialami oleh Yohanes Pembaptis, dia tidak melakukan kesalahan, dia justru menyuarakan kebenaran dan pertobatan. Molo si Yohanes Pembaptis ondang adong dison melembek-lembekkan pesan-pesan yang harus disampaikan. Tu sudedo ibana menyatakan pesan yang sangat keras. Di sadetik kiri do ibana do hamu keturunan ular beludak ninna do tuak kasih boto surat. Jala tuak prajurit pe keras do hatani ibana. Unang buat lobi sian napatut ninna. Dan itu juga sebenarnya yang ia ucapkan kepada Herodes ketika ia mengambil istri adiknya, masih hidup adiknya si Filipus, Herodes Filipus, tapi dia mengambil istri adiknya itu menjadi istrinya. Dan itu yang ditegur oleh Yohanes Pembaptis. Dang patut bahenom musongoni itu anggi burum. Sasitongang si Herodeson tarjalona do. Alayang si Herodias istri nani lakup nai. Gabe tarhosom maibana. Ala dia tong rohana pabarani huma si Yohanes Padidion menegur rajana pemimpinnya. Begitulah nasib Yohanes Pembaptis. Dia menyuarakan kebenaran, dia menegur kesalahan meskipun itu adalah raja, tetapi nasibnya harus tragis seperti itu. Bagi sebagian orang, termasuk kita kalak Kristen, mulu memang gabe songonido jabar ni akka sibuan hasit tongan, mulu memang gabe adong do konsekuensi naborat di akka si hatahon hasit tongan. Ada begitu banyak orang Kristen yang akhirnya dang be tampil berani menyuarakan kebenaran. Ya apa yang terjadi terjadilah. Ahana masa imaniulah. Dang pola ni gecora ni, dang pola ni kritiki, sotung gabe adong anon konsekuensina ni adopan. Ketika kita melihat kisah Yohanes ini, Yohanes Pembaptis ini, sepertinya hidupnya berakhir dengan tragis. Jala alani hasitongan nani ulana nani hatahonna ekon gabe somararga uluna pasahaton itu penari. Dan kalau kita telisik inangamang, jenis tarian yang dibawakan oleh putri Herodias ini adalah tarian sensual. Jadi molidok kondisi solo rohani rajai, solo rohani si Herodes doa kadonganna, ya karena tarian-tarian yang tidak etis itu. Jala hadiah honon nama ulu ni si Yohanes si suara honna si tongi tu penari-penari nasohasia songoni. Sepertinya tidak ada berharganya yang menyuarakan kebenaran itu. Ini adalah Yohanes Pembaptis. Sebenarnya Herodes sendiri sangat hormat kepada Yohanes Pembaptis. Alai tapi ring mainang amang ternyata songonipe gogoni mulai si Herodes Agung, Herodes Antipas, Herodes Agripa,
Tulutsa Herodeson nangpe sesongon na manganggarhon butuhon, manganggarhon gugu, jala seolah-olah tidak ada batasan kuasa mereka. Alena luar biasa, gugu dope Tuhani sian nasida. Yohanes Pembaptis tidak mati secara sia-sia. Meskipun kepalanya sepertinya tidak berharga. Sama seperti Yakobus juga yang dieksekusi mati, kematiannya tidak sia-sia. Songonido nang si Petrus pe nang pemalua ibana di zaman ni Herodes Agripa II, tetapi di zaman berikutnya dia juga harus disalibkan secara terbalik, kepalanya ke bawah. Kematiannya tidak ada yang sia-sia. Allah didokon akka bapak-bapak gereja na parjolo do amang inang. Darah martir adalah benih bertumbuhnya gereja. Jadi molo di sebagian hal Kristen menganggap bahwa orang-orang yang membawa kebenaran, yang mengatakan kebenaran, yang melakukan kebenaran sering menghadapi sebuah konsekuensi yang sangat menyakitkan. Tapi bagi orang beriman, Allah na disuruh to diido, sudi ak kasih hatahon nasi tongi, sudi ak kasih buan na dinggani, maka tahun doh patupahon na dinggan di tonga-tonga ninguluna. Dengan apapun konsekuensinya mereka siap. Dan kematian orang-orang martir bukan kematian yang sia-sia. Jaladak ke adong martir ni halak Kristen mati dalam kekerasan, artinya melakukan kekerasan, tapi sering menjadi korban dari kekerasan. Tapi meskipun mereka orang-orang yang martir itu sering dijadikan korban, dikorbankan, tetapi kematian mereka tidak sia-sia. Satu orang martir yang mati terbunuh, maka gereja akan bertumbuh pesat di sana. Di pamate halak batak dosi muson liman, di Lubu Pining hati hai, tercurah darah martir di sana. Apakah dengan dibunuhnya dua penginjil itu lantas penginjilan berhenti di tanah Batak? Dam. Ditangisi omakna do, anak nana mati penginjili. Alia hama tangis ni omakna. Saya menangis bukan karena sedih anak saya dibunuh. Alia do ibana, nasodong be anakku, si suruokku, angguarong anakku sadanai, suruokku depitu sih. Bukankah ini semangat yang luar biasa amanginang? Dari orang-orang yang memang terpanggil untuk menyuarakan kebenaran. Orang-orang yang telah diutus Tuhan, dipilih Tuhan, dipersiapkan Tuhan untuk membawa kebenaran. Nangpe adong konsekuensi di nasida. Setiap darah martir, setiap pengorbanan orang-orang benar, itu akan memunculkan gereja-gereja yang hidup, gereja-gereja yang kuat, gereja-gereja yang membawa keselamatan di tonga-tonga ni Portibion. Idolana manginang marhite turpuk tahiras ni roha makkatahon hasit tongan. Ini tidak akan pernah bisa terbendung dalam perjalanan orang percaya yang sungguh-sungguh bergantung kepada Tuhan. Tabereng duhuaso ni Portibion, hagugoon ni Portibion, jot ibana membatasi, mengintimidasi, doh patupahon ragam akka pembatasan gerakan ni akka hasit tongani. Tetapi tidak akan pernah bisa yang namanya kebenaran Kristus dihempang. Idolana manginang mangulu do hatani Tuhan Yesus di Matius 10 ayat 20 alui di rohani akka naung di jauh lau pasahaton hasit tongan. Didok di Matius 10 ayat 20 lalu. Unang pola mabiar hamu mida akka na mabunuh daging, akka na sotuk mabunuh todi. Alai na marhuaso mangagohod daging doho todi tunarokko, ido si habiaran munah. Hatani Tuhan Yesus onma laos menabai keberanian dihitain angamang. Kalau kita mungkin selama ini takut, dan memang itulah tujuan para orang-orang yang melakukan ketidakadilan. Dipertontonkan dong, manangisi na barani, mabahin na suding gantu penguasa, akan mendapat siksaan, bahkan hukuman mati. Dan itu sengaja dipertontonkan untuk menghasilkan sebuah ketakutan,
kepada orang-orang supaya tidak lagi menyuarakan kebenaran. Alai hatani Yesus marsuara di tengah-tengah ta. Unang pola mabiar hamu mida akan nama bunuh daging akan nasotuk mabunuh todi. Alai namar huaso mangagoho daging doho todi tunarokko ido si habiaran muna. Amang inang, jangan kita menganggap bahwa menyuarakan kebenaran ini muncul mahita songon mahasiswa, orator yang berhasil menggugah para pengunjuk rasa untuk bertindak sepenuh hati manang nang ahapi tindakan nai. Jangan kita anggap bahwa yang dinyatakan sebagai nama katahon hasit tonganon songon mahasiswa, atau jangan dianggap seperti orator-orator ulung yang memprovokasi, yang mencoba untuk menyuarakan pesan-pesan tertentu dengan cara bicaranya yang khas dan semangatnya yang berapi-api. Alisongon idok niak kana malo. Tindakan kita adalah pesan yang lebih kuat daripada kata-kata. Apa yang kita perbuat inang amang, remaja napo sebulung dan anak-anak sekolah minggu, itu lebih tegas daripada hanya sebuah kata yang bersifat teori. Alanido akap ahama pesan kebenaran si buanotta marhiti-hiti ulautta. Aka ahama pesan kebenaran naik konta pataridahon marhiti-hiti akka parangetta. Molo sahala ina na berjuang hoinang di tengah-tengah ni keluarga, laho madelani sidalanan, laho menugu-nugu kaenako manarihon narekok dianakon. Itulah pesanmu, pesan kebenaran. Jadilah sebagai seorang ibu yang sungguh-sungguh berjuang untuk keluarga. Jangan pesan-pesan cengeng yang disampaikan. Aiso binoto perngulunon na porsukan. Bukan pesan itu yang mau kita bawa. Jadilah seorang ibu yang berjuang untuk keluarga. Itulah pesan kebenaran yang boleh dibawakan oleh seorang ibu. Walau sahala ama na jungkil barik laho mangaluluya kanarikok di ngolu. Jadilah seorang pejuang sejati amang di tengah-tengah ni keluarga. Apakah panas atau dingin, apakah kena matahari atau hujan, manangahape tantangan di parkarejuan, suarakanlah kebenaran dengan semangat juang yang tidak pernah berhenti. Digogo aka ama mama cari alai hukmah di sarihon nangaka di paratehon nangaka yanak kona di tongani bagasna. Inilah suara kebenaran yang dibawakan oleh kaum ama. Unangala alasan karejo tu gereja dan roh. Ini juga perlu suara kebenaran yang mau dibawakan seorang ama. Tuak kena kona nang pekarejo au alai anggori minggu nei ekon merminggu dah anakku. Itu pesan kebenaran yang sangat nyata. Dan itu bisa jelas diterima oleh anak-anak ketika bukan hanya omong doang, alai marhite tindakan. Aka ama ina lansia naung maul bergerak, naung hacip pamatangna gudang aka sahid, tapi dia masih punya semangat untuk datang ke gereja. Amang inang, terima kasih. Itulah pesan yang kuat yang amang inang bawakan kepada kami orang-orang muda ini. Gudang aka naposo nga romalasna neng manopot gereja. Tapi amang inang lansia yang sudah banyak terbatas dalam kesehatan, alai totong dope dihaburjuhon romar minggu. Ini adalah pesan kebenaran yang sangat nyata, bisa dilihat oleh banyak orang. Sadok sudehi ta amang inang nang parhalado nang ruas, sude akka ulaut tai, pelayanat tai, sude akka gulmi ningolut tai, itu mengandung sebuah pesan kebenaran yang berbicara secara jelas, secara lantang kepada orang di sekitar kita. Idu alana moloadong sahala ina na menyatakan pesan kebenaran, dia tetap berjuang. Akan ada orang yang mempengaruhinya. Unapa berjuho gebe ina sipata merdeleni hitabah inna kan? Idu alana moloadong aka parhaladu na burju, adong aka ruas na burju melayani, akan ada tekanan ke dia. Pasti ada saja yang berusaha menghalangi langkahnya supaya pesan yang dibawanya itu tidak bisa diterima oleh orang lain.
Idoalana manginang marhiti turpukon dipangido tu hita saluhuna. Hirasma rohatta makatahon hasitongan. Marhiti aka tindakan, marhiti aka parangeta, itu jauh lebih tegas bisa berbicara dibandingkan dengan kata-kata dan teori-teori semata. Sudi mahita amanginang patuduhon aka hasitongan na tahanguluhoni. Sudi mahita menyuarakan hasitongan marhiti-hiti aka tindakan di tonga-tonga ning ulutta. Jadi keluarga kita, punguan-punguan natadohoti, huria, semuanya itu adalah kumpulan dari orang-orang yang menyuarakan hasitongan, haulion, hadingganon. Asa gumudang mah ganupari hita pajupang dohot akka nama suarahon hasitongan. Mula dijamita sekolah minggu naking si Musa dohot si Joshua, dua tokoh yang bisa sama-sama bekerja sama menyuarakan kebenaran. Mangulahon nadinggan. Nasada isuru marporang, nasada isuru martangiang. Si Musa mah tugasna martangiang, si Joshua mah tugasna marporang, mangalo halak Amalek. Adong do amanginang peran na berbeda-beda di hita. Alai molo sada hita mangulahoni. Makatahon hasitongan marhiti peran masing-masing di tonga-tonga ni aka keluarga, huria, aka punguan, Jepang mah aka lasni roha di bagasan ngulutta. Yang lain mungkin akan bereaksi secara negatif. Alai didongani dia batado hita. Supaya bukan reaksi yang negatif ini yang menghentikan sudi akka suara nadinggani. Amin martangi yang mahita. Tuhan debata mulia tema dihatam nekutangi hok kami di parminggon nami sadarion. Pargugui mahami Tuhan asa husora hok kami akka hasit tongani. Dada marhiti hata, alai marhiti akka ulaun, marhiti akka kariju, dohot akka panggulmi ningulu nami siganupare. Diurupi hodo hami, didongani hodo hami, jala dipasu-pasu hodo hami Tuhan. Molo sibuan akka hasit tonga kami di tonga-tonga ningulu nami. Tutu adong do akka reaksi-reaksi negatif, adong do akka nanaing menghalangi kami asa unang udutan nami akan nadinggani akan nasitongi. Alai hukaposi kami hodo pangodian nami, hodo debata nami, natuk mangurupi kami, natuk mamasu-masu kami. Alai Tuhan Jehovah debata manami, ditikyop Tuhan martangiang kami, menangiakon sudi ruasmu parhaladum, kami saluhu na napungudison. Sailehom madihami hahipason, dongani hami totong Tuhan di parnguluan nami, jala totong ma ajari hami, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, asa gabi pasu-pasu hami di ngulu nami ganuk marsada-sada. Ali Tuhan, akka ruasmu na marulang tahun hatutubu, dohot na marulang tahun parsaripeon, say lam tabay ma akka pasu-pasum di akka ruasmu doh parhaladumi. Say martaba-taba malas ni roha, tarlumubi totong memarsangap guarmo di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa lamtang hapor seon nami, jala sarihonom waka narik koti di ngulu nami ganuk marsada-sada. Utang ako kami alay Tuhan nang akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Asalihom magugu dohot hamamalum di ruas mo na marsahit di rumah sakit dohot akka na pemulihan. Di inanami nyonya manurung buru siahaan Sianwik Jordan na nami di rumah sakit Royal Prima. Di inanami nyonya simajutak buru hasibuan Sianwik Jordan na nami di rumah sakit Brimob. Di yanakon nami Andre Simanjuntak Sianwik Jordan na pemulihan di tongani bagasna. Dohot di yanakon nami Martini buru pangaribuan Sianwik Nasaret pemulihan di tongani bagas. Nang naposom inang situa buru huta julu Wik Bethesda na dirawat di rumah sakit Bunda Tamrin. Marasini roha maho Tuhan diaka ruasmu dohot parhalrum na di bagasan parsahiton. Odihon nasida
pasu-pasuhon hahipason gugu dinasida. Ali Tuhan de batama nami. Songonima dihamulatihon rohanami Tuhan. Aka prestasi ni anak kon ni huriam. Naung tarida sian hasil persejaran nasida di sekolah. Di tingkat SD, SMP, SMA. Jala apresiasi na met-met di pasahat marhiti-hiti huriam. Tuak kaya anak kon nami. Saya pasu-pasu may Tuhan. Gabi pemacu semangat. Dia kaya anak kon nami. Tujuluanon. Jala ka naso dapat juara pe Tuhan. Sotung gabi menek rohana sida. Totong do adong akan nauli na dinggan di bagasan proses persejaran. Jala adong bido aka prestasi na sida di bidang-bidang na asing. Alanido pasu-pasu masudia kay na konami. Asa totong na sida Tuhan marsitutu marsiajar. Jala gabi dalan na sida parhitian na sida may mangyahi masa depan na duminggan. Dihamulatihon rohanami Tuhan di bagasan tikyon pakubasyon ni naposom amang situa el hutabarat nahinan. Nunga salpu be Tuhan sudi aka pakubasyon na pinatupana tagad dinguluna. Jala marhiti keluarga inanami inang boru tapubulun dohot ianak kon nasida. Di pasahat huriam doale Tuhan songon kenang-kenangan. Tadda nilas ni rohani hurion. Madok muliate disudi pakubasyon ni naposomi tagad dinguluna. Atau ngali Tuhan pasu-pasu ma inanami inang boru tapubulun rapdohot ianak kon nasida na tininggalhon ni naposom amang situa utabarat. Kapuda na uli poda na dinggan pakubasyon naong pinatupana. Jumulo may ali Tuhan mangirbang di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni akapinoparna. Jalalos mangirbang may Tuhan nang di tonga-tonga ni haparhaladon nami dohot di tonga-tonga ni huriamon. Asa muluhingot hami doa kanadinggan na uli na pinatongon ni aka parhaladomi atong totong mahaburjuhonon nami mangulahon aka ulaon parsuruonmu diganup hami parhalado doho ruas ni huriam. Jalabor hak dono nali Tuhan huriam mangapuli di tonga-tonga ni keluarga ni amang situa utabarat pasu-pasu ma Tuhan ulau ni tutus situtu tarapul keluarga marhiti apul-apul nabinuan ni huriam di tonga-tonga ni keluargai. Ali Jehovah di batama nami songonima upangido kami tu adupanmu asa pasu-pasumu Tuhan kapardalan ni program pelayanan di tonga-tonga ni huriamon. Songonima nang sinode distrik nanaeng di Patupa marsugot di distrik 10 Medan Aceh. Sudi aka utusan sudi peserta sinode distrik songoni nang uluan ni distrik amang praises nami rapdohot aka MPSD asa margugu manasida nang panitia naong pinabakit ni distrikon margugu masaluhu na Tuhan patupahon sinode jala sonang soharibu-ribuan ma Tuhan aka par sinode madohoti sinode isian awal satu akhir jupang maka keputusan nahobar tulomoni roham o tapi Tuhan nasa sakap naneng mangguturi naneng manudati proses perdalan ni sinode asa mariaya to dinami ala sian hajajongjong ni huria nunga adong aka rapot na uli rapot na dinggan lahu pasadahon tahi lahu pasadahon aka sakap na uli sakap na dinggan asa jupang aka pelayan na duminggan lasongonima Tuhan nang sinode distriki boy ma di bagasa tod di hasadaon jupang akalas ni roha mauliate ma dihuali Jehovah Tuhan nami disudi hami na pungudison totong maho lehon mga lehon gugu hahi pason di hami urupi hami mangulawlon nami sa minggu 7 luon jala sarihon narikot di hami Tuhan homa dongan nami homa pangodian nami homa na mangusehon pasu-pasumi di hami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amin. Tapasaha ma piliata 2A dohot 2B 2A tu sentralisasi 2B tu panupahyota madok mauliate di pakubasyon ni amang situa hutabara si pasahato tono di ulaw namar diakoni huhu may tamaredde.
na. Tatangi ako mapiliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan na mitu ho. Saya jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasiak kami pilihan non pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magoaramu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, say samadusa nami songop panisa nami, di dusa ni dongan namardu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurhom madamena tutodim.